Wel, bore da. A diolch i chi gyd am eich cefnogaeth y bore yma. Ar ran Pwyllgor Cymorth Cristnogol, diolch i chi am eich cheilioni trwy gydol y flwyddyn, trwy amryw casgliad ymadawol pan fo ar gyfwng mewn gwledydd o gwmpas y byd. Wrth i ni glywed am stori Aurelia yn Guatemala y bore yma, cofiwn hefyd am bawb trwy'r byd i gyd sy'n dioddau newyn a syched, a rhai sy'n byw yng nghysgod rhyfel. Rydyn ni'n dilyn trefn Gwasanaeth Cymorth Cristnogol bore yma. Mae ein gwasanaeth heddiw yn ymwneud â gobaith. Y gobaith rydym yn ei rannu drwy Iesu Grist, a'r gobaith y cawn ein galw yw roi ar waith drwy gydol ein bywydau. Yn y gwasanaeth hwn, byddwn yn clywed gan Aurelia, dyma Aurelia, sy'n byw yn Rhanbarth Alta Verpaz yn Guatemala. Mae cymunedau brodorol fel un Aurelia wedi gweld eu hunain beth yw effaith yr argyfwng hinsawdd a chamfanteisio diwydiannol, gyda gafonydd yn sychu, cnyden methu a ffynonellau bwyd dan fygythiad. Ond nid yw Aurelia am roi'r ffidil yn y to. Rydw i wir yn rhoi fy mywyd i fy nghymdogion, dywedodd wrth Cymorth Cristnogol. Mae cariad Aurelia at ei chymdogion a'i gobaith di-derbyn yn ei chynnal wrth iddi weithio i drawsnewid ei ragolygon hi ei hun a rhagolygon ei chymuned. Wrth i ni ddod at ein gilydd, gadewch i ni weddio dros y rhai fel Aurelia y mae ei gobaith yn gorlifo i weithredu. A gadewch i ni geisio dilyn ôl troed Aurelia yn ein hymrwymiad ein hunain i lesiant ein cymdogion. Gweddiwn. Byw grasol, rwyt ti'n galw'r holl greadigaeth ynghyd mewn cariad. Wrth i ni gyfarfod heddiw, goleia ein calonau mwyn i ni allu gweld y gobaith rwy ti wedi ei galw ni ato. Fel dy blant, boed i ni dyfu yn debyg i ti, yn llawn tosturi ac yn dyheu am gyfiawnder. Nertha ni fyw ein galwad, a rhoi ffydd, gobaith a chariad ar waith. Amen. Gawn ni ganu'r emyn gyntaf, sef 841. Agor di ein llygaid arglwydd i weld angen mawr y byd. Gweld y gofid sy'n ein hymyl, gweld y dioddau draw o hyd. Madda i ni bob dallineb sydd yn rhwystro grymd y ras, a'r anghofrwydd sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. Agor di ein calon arglwydd, a gwna ni yn gyson hael, o perffeithio ein trefniadau fel y llwyddont yn ddiffail. Rhown y nawr ein diolch i ti am y roddion ddaw o hyd, dan dy fendith daw heilioni, a llawenydd i'r holl fyd.
Dyma ran gyntaf stori Aurelia. Yn ranbarth Alta Verapaz, Guatemala, mae 90% o bobl yn byw mewn tlodi. Mae'r ranbarth yn gartref i bobl frodorol o Colwetri. Mae dynion yn y gymuned yn aml yn chwilio am waith i ffwrdd o'i cartrefi, tra bod menywod yn tyfu cnydau i fwydo eu teuluoedd. Mae Aurelia yn arweinydd cymunedol, yn fam i 8 o blant ac yn famgu annwyl. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae tymheredd uchel a phatrymau tywydd annisgwyl wedi taro ffermwyr fel Aurelia yn galed. Mae ffynonellau dŵr yn sychu neu'n cael eu sygru gan fywydiant. Mae Aurelia ac phobl eraill lle mae hi'n byw yn cerdded am tua 4 awr bob dydd dros fwy daith, y mae rhaid i fynd ei gwneud i gasglu dŵr glân a diogel o ffynnon cenote, sync dwll naturiol fel ogof gyda dŵr ar y gwaelod. Yn y weddi hon, a wnewch chi gydadrodd maddau i ni a helpa ni. Mi fydd hyn yn dilyn y geiriau yn dy drigaredd. Gweddiwn. Da trigarog, rwy ti'n ein herio ni drwy eiriau proffwydi. Rydym yn cyfdaddedd ein bod ni wedi methu gwrando, neu wedi esgus peidio a chlywed. Gadewch i gyfiawnder lifo fel dŵr, fel y dwedes di wrthym ni. Ond rydyn ni'n rhwystro'r nentydd rhag llifo, ac yn sychu'r afonydd, yn dy drygaredd, maddau ni a helpa ni. Arglwydd cariadus, deithos nid i gael dy wasanaethu, ond i wasanaethu. Rydym yn cyfaddaf ein bod wedi cuddio ein talentau, ac wedi troi wrth y rhai sydd angen ein doniau. Car dy gymydog fel ti dy hun i'w dorchymyn i ni. Ond rydym ni'n poeni y bydd cariad o'r fath yn costio gormod i ni. Yn dy drygaredd, maddau ni a helpa ni. Ysbryd glân, rwy ti'n ein grymuso gyda gobaith di-ddiwedd. Rydym yn cyfaddaf ein bod ni wedi gadael i syniciaeth gael y gorau arnom, ac wedi datgan all y byd newid. Pan fyddwn ni'n anobeithio, rwy ti'n yno i'n cysuro, ond rydyn ni'n ceisio dibynnu arnom ni ein hunan yn unig. Yn dy drygaredd, maddau ni a helpa ni. Amen. Stori Aurelia rhan 2. Mae Aurelia wedi gweld yn uniongyrchol effaith ar yr argyfwng hinsawdd. Mae newid yn yr hinsawdd wedi bod yn lladd ein cnydau a dyma ein bwyd ni, meddai. Wrth i'r planhigion farw, y peth nesaf fydd yn marw yw ni. Ond nid yw Aurelia am roi'r ffidil yn y to. Mae Con Cwp, partner Cymorth Cristnogol yn Guatemala, yn cefnogi cymunedau gydag adnoddau amaethyddol a hyfforddiant sy'n ei helpu i fod yn fwy gwydyn yn yr hinsawdd sydd ohoni. Manteisiodd Aurelia ar y cyfle i ennill sgiliau newydd gyda Con Cwp. Mae hi'n cyfuno gwybodaeth a'i dealltwraeth ddofn o'i sir a technegau arloesol. Mae hi'n gwneud gwrtaeth organic yn adeiladau systemau casglu dŵr glaw a thyfu amrywiaeth ehangach o gnydau. Gweddiwn. Arglwydd, rwy ti'n cadw dy awddewidion yn ffyddlon.
Drwy'r ysbryd, rwy ti'n ein bendithio gyda gobaith di-ddiwedd. Pan fydd pŵer yn ceisio tawelu cyfiawnder, rho'r dewrder i ni godi ein llais. Pan fydd terfyn a'r dylodi yn ymddangos ymhell i ffwrdd, adnewyddau'n ffydd yn dy deyrnas a ddaw ar y ddeiar. Pan fydd ein cymydog yn estyn allan, ysbrydola ni i ymateb â chariad sy'n gorlifo. Yn enw Iesu, amen. Rhif yr enw 869. Meddwl am fyd heb flodau i'w harthu. Meddwl am wlad heb goed na llwyn. Meddwl am awyr heb haul yn gwenu. Meddwl am wanwyn heb awel ffwyn. Diolch yn Dduw am goed a haul a blodau. Diolch yn Dduw rhwng clodus enw di. Meddwl am fyd heb bobl i'w lenwi. Bob man yn wag, y strydoedd a'r tai. Meddwl am dref heb traffig na helwydd. Neb yma i garu. Neb i fathau bai. Diolch yn Dduw am deulu ac am ffrindiau. Diolch yn Dduw rhwng clodus enw di. Rhif o'r emyn 869. Pennod 11. Clywodd yr apostolion a'r credinwyr yn Jwdea fod pobloedd o genhedloedd eraill wedi credu neges Duw. Ond pan aeth Pedr yn ôl i Jerusalem, cafodd ei ferniadu'n hallt gan rai o'r credinwyr Iddewig.
Rwy ti wedi mynd at bobl o genhedloedd eraill a hyd yn oed bwyta gyda nhw. Dyma Pedr yn esbonio iddynt yn union beth oedd wedi digwydd. Ro'n i yn Jopa ac wrth i'n gweddio rhyw ddiwrnod, pan gefais weledigaeth. Gwelais rhywbeth tebyg i gynfas fawr yn cael ei gollwng o'r awyr o mlaen i. Edrychais i mewn ac roedd pob math o anifeiliaid ynddi, rhai gwyllt, ymlusgiaid ac adar. Wedyn, dyma lais yn dweud, "Cod, Pedr, lladd beth rwy ti eisiau a'i fwyta." Nid wyt o ddifrif arglwydd meddwn. Nid wyf erioed wedi bwyta unrhyw beth sy'n cael ei gyfrif yn aflan i'w fwyta. Ond wedyn, dyma lais o'r nefoedd yn dweud, os yw Duw wedi dweud fod rhywbeth yn iawn i'w fwyta, paid ti a dweud fel arall. Digwyddodd yr un peth, dair gwaith, cyn i'r gynfas gael ei thynnu yn ôl i'r awyr. Y funud honno, dyma 3 dyn oedd wedi cael eu hanfon ataf o Cesarea yn cyrraedd. Dyma'r ysbryd glân yn dweud wrthyf am beidio petruso mynd gyda nhw. Aeth y 6 brawd yma gyda fi, ac eithon i mewn i gartref y dyn a anfonodd amdanau. Fe ddwedodd ei fod yntau wedi gweld angel yn ei dŷ, a bod yr angel wedi dweud wrtho, anfon i Jopa i nôl dyn o'r enw Seimon Pedr. Bydd ef yn egluro sut y gellu di a phawb sydd yn dy dŷ gael ei hachub. Pan ddechreuais siarad, dyma'r ysbryd glân yn dod arnynt, fel y daeth arno ni yn y dechrau. Cofiais eiriau'r arglwydd Iesu. Roedd Ioan yn bedyddio â dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau fe gewch chwi eich bedyddio ar ysbryd glân. Felly, gan fod Duw wedi rhoi'r un rhodd iddyn nhw ac arroddodd i mi, pwy oeddwn ni i geisio rhwystro Duw? Pan glywsant yr hanes, ni allent anghytuno, a dyma nhw'n dechrau moli Duw. Mae'n rhaid fod Duw felly yn gadael i bobl o genhedloedd eraill droi cefn ar eu pechod a chael bywyd. Mae sychder a datgodwygo yn dinistro tirwedd Gwasanaeth. Mae hinsawdd yn poethi pob dydd. Mae lladd yn planhigio ni, ac mae'n ei lladd ni. Mae cyfraddau diffyg maeth fel plant yn beryglus o uchel. Os ydych chi'n gofyn i mi, dyn nhw ddim yn deg bod pobl yn exploitio adnoddau hyn ac yn elwa hwnnw. A ni yw'r rhai sy'n cael ei effeithio a heb unrhyw le arall i fynd. Gadewch i gyfiawnder yn lifo i lawr fel dŵr, a chyfiawnder fel nant yn llifo bythbythau. Amos 5:24. El agua es vida. Dŵr yw bywyd, mae'n enaid ac mae'n fyw. Mae cyndaddau wedi dysgu ni bod yn rhaid i ni ddangos parch mawr i ddŵr i'r afon. Wrth gyrraedd i gasglu dŵr, wrth gyrraedd i ymolchi, mae'n rhaid i berson dweud ei enw a chyfarch y dŵr. Dyma sydd yn parchu ei werth.
Bob dydd, mae'n rhaid i gymunedau ffermio brodorol yn rhanbarth Alta Berapa brwydro i oroesi yn erbyn effeithiau tywydd eithafol a rhai sy'n ecsbloetio'r tir. Fel plentyn, a dro'n i yma yn y gymuned, a dwi'n cofio roedd yr afon y dyfnach ac yn fwy. Roedd crancod, berdys a ffysgod mawr, a ro'n i'n arfer bysgota. Jyst beth sy'n offio yma. Nawr, mae'n wahanol iawn, mae'n fas iawn. Mae creadu'r y ffysgod wedi dechrau marw. Maen nhw'n diflannu. Naillai am fod poblogaeth mwy, neu am ei bod wedi llygru gymaint. Mae'r manigfeydd wedi bod yn marw oherwydd y prinder dŵr. Ac o ran yr effaith mae'n ei gael arnau, wel, does dim bwyd yn heili. Mae newid hinsawdd yn ddifrifol iawn, oherwydd heb ddŵr rydyn yn marw. Dyma beth sy'n digwydd fan yma yn ein triogaeth ni. Mae'r afonydd a nentydd wedi sychu, ac mae'n anodd i ni gael dŵr ryfedd. Mae hyn yn gwneud i deimlo gofid mawr, oherwydd rwy'n teimlo'n hynach o hyd. Gyda llai o egni, a dyw ei iechyd heb fod yn dda yn ddiweddar. Mae'r planhigion hefyd yn marw, am cnytau ni'n cael ei effeithio. Felly mae'n peryg o bod heb bwyd. Mae hyn yn achosi pryder ar gyfer dyfodol ein plant, yn enwedig ein clirion ac yr esmer. Mae partner Cymorth Cristnogol, yn cynnig offer a hyfforddiant hanfodol i ffermwyr fel Emilia a Aurelia. Maen nhw'n dysgu sut i adeiladau systemau mwyn casglu dŵr yn glaw prin, ac yn cryfhau ei gwydnwch ag effeithiau ar gyfer hinsawdd. Rydym wir yn gwerthfawrogi'r gefnogaeth amrywiol yn Cristnogol, yn enwedig yn hyfforddiant. Rydym wedi dysgu sut i greu gwrtaith solen a hylif, a meddyginiaethau ar gyfer ein handifeiliaid, yn enwedig yr ieir, ac mae'n defnyddiol am ei fod hefyd yn cefnogi ei gynhyrchiad bwyd. Mae Aurelia yn rhannu bopeth mae'n ei ddysgu gyda'r menywod yn ei chymuned. Mae hi'n gwneud siocled a bara cwmpo, ac yn annog menywod eraill i ymuno â hi. I mi, mae'n creu siocled yn gelf. Dwi'n rhoi fy calon ynddo, ac efallai dyna'r rheswm, y mae'n blasu mor dda. Gyda Cristnogol, mae Aurelia wedi dysgu sut i brisio a marchnata ei chynnyrch bwyd gan greu incwm hanfodol, o ariannu hamfyrddau hadau a siswrn toclio, i ddad hydrodyddio solar a hyfforddiant. Bydd bob roedd roedd bynnag ei maint yn cefnogi teuluoedd i warchod ei hunain ac newid. Mae'r wythnos Cymorth Cristnogol hon yn 7 diwrnod i wneud gwahaniaeth. Beth newch chi? Gyda'n gilydd, edrychwn blodyn eithafol. Stori Aurelia, rhan 3. Gyda chymorth concwp, mae Aurelia yn defnyddio ei chynheuaf cocro i wneud cynhyrchion siocled i'w gwerthu mewn marchnad leol. Rydw i'n teimlo'n hapus ac yn diolchgar iawn pan fyddai'n paratoi siocled, meddai Aurelia. Rydw i'n gwneud cynnyrch coco gyda'n holl galon, efallai dyna pam mae'r blas mor dda arnynt. Mae gan Aurelia deulu mawr amlgynhedlaeth i ofalu amdano, o'i thad Ricardo i'w hwyrion a'i hwyriesau niferus, ond mae hi bob amser yn awyddus i helpu mwy o bobl yn ei chymuned. Rydw i wir yn rhoi fy mywyd i fy nghymdogion, gan rannu fy ngwybodaeth gyda nhw. Dywedodd wrth Cymorth Cristnogol, gweithaf y teithiau hir i gasglu dŵr a'r angen i weithio ar ei fferm ei hun, mae Aurelia yn dal i ddod o hyd i amser i gefnogi menywod eraill a ddangos iddynt y sgiliau mae hi wedi ei dysgu trwy ei hyfforddiant.
Y gorchymyn newydd allan o'r Efengyl yn ôl Ioan. Ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, y nawr y mae mab y dyn wedi ei ogoneddu, a Duw wedi ei ogoneddu ynddo ef. Ac os yw Duw wedi ei ogoneddu ynddo ef, bydd Duw yntau yn ei ogoneddu ef ynddo'i hun, ac yn ei ogoneddu ar unwaith. Fy mhlant, am ychydig amser eto y byddaf gyda chwi. Fe chwiliwch amdanaf, ar hyn a ddywedais wrth yr Iddewon, yr wyf yn nawr yn ei dweud wrth eich chwi hefyd, ni allwch ddod lle rwyf fi yn mynd. Yr wyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd, carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu'ch gilydd. Os fydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. Emyn 805. Rhoi mi nerth i wneud fy rhan, i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan a chynorthwyo'r trawd. Ehang am ryd a gwared fi rhag cilni o bob rhyw. Rhoi mi weld pob mab i ti yn frawd i mi o Dduw. Gad i mi weld y wyneb pryd yng ngwedd y llesg a'r gwael, a gwrando'r cwyn nas cliw y byd, mwyn dy gariad hael. Wyth cant a phump. Wel, bore da iawn i chi bore yma, ac mae'n fraint bod yma efo chi ar yr Sul fel hyn, ac diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Mae'n fraint hefyd bod yma gyda chi ar ddiwedd wythnos sydd mor bwysig i ni yn ffydd ac i'r byd, sef wythnos Cymorth Cristnogol. Dwi am siarad efo chi heddiw am tri pheth sy'n galw arno ni fel dilynwyr Iesu Grist. Cariad sy'n trawsnewid, tlodi yma a thramor, a gweithredu sy'n rhoi gobaith. Gychwyn gad ni edrych ar gariad sy'n trawsnewid.
Yn Ioan y bore yma nath ni glywed yn dywedodd Iesu wrth i ddisgyblion, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu eich gilydd. Mae cariad yn air mor syml, ond mae e hefyd yn heriol. Mae yn fwy na cydymdeimlad, mae yn alwad i weithredu. Mae cariad yn newid bywydau, a mae cariad yn gwneud gweld yr anghenion ac yn ymateb. Da ni wedi gweld yr un cariad gweithredol ym mywyd Aurelia yn Gwatemala. Dynes sy'n fam, yn nain ac yn arweinydd cymunedol. Mae wedi dweud yn dydi, dwi yn rhoi fy mywyd i fy hymdogion. Gyda Cymorth Cristnogol a'i partneriaid concwp, mae Aurelia wedi dysgu sut i greu gwrtaith organig, adeiladu systemau dal dŵr glaw ac ymrywio uchnydau i wrthsefyll y newid hinsawdd. Ond dydy hi ddim yn cadw y sgiliau yna ddi hi hun, mae'n ei rhannu gyda'r gymuned gyfa. Dyna di cariad sy'n traws newid, gwybodaeth a renir, cymorth a roddir a gobaith yn tyfu. Mae'n hatgoffa ni nad yw'r gorchymyn i garu yn emosiwn yn unig, ond mae'n ddewis bob dydd. Mae'n weithred sy'n gwneud gwahaniaeth go iawn. Slodi felly yma ac a thramor. Pan ni'n clywed storïau fel un Aurelia, dynes sy'n gofalu am ei theulu yn gweld ei chnydau'n methu yn gorfod cerdded oriau i gasglu dŵr. Mae'n hawdd i ni feddwl, mae'n lawer gwaith arnyn nhw yna nag ydy yn fan hyn, a mae hynny yn hollol wir. Ond mae hefyd yn wir fod teuluoedd yma yng Nghymru yn dioddau, ond dydy tlodi ddim yn gystadleuaeth. Mae'n gymleth ac mae'n cymryd lot o wahanol ffurfiau. Nath ni glywed yn yr emyn gyntaf do, fel y canon ni yn yr emyn gyntaf, agor di ein llygaid arglwydd i weld yr angen mawr y byd, gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddau sy'n y byd. Yng Nghymru, mae un o bob 3 o blant yn byw mewn tlodi. Nid y tlodi llethol yn ni, fel sy'n y Gwatemala, ond tlodi tanwydd, tlodi bwyd a tlodi digidol. Pobl yn methu fforddio bwyd, dillad ac nesu'r tŷ. Ac fel mae'n digwydd, mae'n effeithio rhan fwyaf lot ar fenwod sengol, bobl yn afal, bobl hŷn, y rhai mwyaf bregus yn y cymdeithas. Ac yn union fel da ni'n cefnogi cymunedau ar draws y byd drwy Cymorth Cristnogol efo'i partneriaid, da ni'n hefyd, dwi'n meddwl, angen ystyried pwy ydy'r partneriaid yma yng Nghymru i wneud yr unig gwaith. Pwy sy'n ymladd dros gyfiawnder yma hefyd. Y banciau bwyd, y canolfannau cymunedol, y grwpiau reolaeth, prosiectau tai cymdeithasol, neu a ddylai fo fod eglwysi fel y Crwys yn gwneud y gwaith i gefnogi ar draws y byd ac i gefnogi yn y cymunedau. Pan oedd Emilia, mam arall o Gwatemala, yn gweld ei phlant yn llwgu oherwydd methiant cnwd, fe roddodd hi ei hun ymlaen fel cynrychiolydd cymunedol. Dysgodd sydd wedi dyfu hadau brodorol, magu eir a gwarchod y tir. Roedd ei merch bach hi, Iacedlin, yn merchu'r sesiynau hyfforddiant hefo hi. Pam oherwydd bod cariad y fam a bod gobaith yn fwyd. Mae y stori'n gofyn cwestiwn i ni dydy. Beth yw'r math o dlodi sydd o'n cwmpas ni yma ac ar draws y byd? A sut mae cariad Iesu Grist yn edrych yn ein hardal ni, ond hefyd yn edrych ar draws y byd? A mae'n dod wedyn at sut ydym ni yn gweithredu ac yn rhoi gobaith. Yn llyfr Joel ac yn Meica, da ni'n clywed am broffwydiodd yn gweld y dinistr o'i cwmpas, ond yn dal i gredu. Mae Meica'n dweud, yr wyf yn gwylio yn obeithiol am yr arglwydd. Dyna'r math o obaith da ni angen ei roi heddiw. Nid gobaith gwag, ond gobaith sy'n gweithredu.
A wedyn, yn marc 6, da chi'n cofio porthi'r 5,000. Mae'r disgyblion yn edrych ar y torfeydd llwglyd ac yn dweud, allwn ni wneud ddim byd. Mae'r broblem yn rhy fawr. Ond mae Iesu'n dweud, rhowch chi rhywbeth i fwyta iddyn nhw. A wedyn mae'r 5 torth a'r 2 bysgodyn yn dod allan o'r dyrfa ac yn cael ei rhannu gyda'r dyrfa nes bod pawb wedi bwyta gyda help Duw. Mae'n hawdd anobeithio'n llwyr. Mae problemau y byd yn enfawr, ond edrychwch ar waith Cymorth Cristnogol. Pan ddeithon nhw at gymunedau yn Gwasanaeth, doedden nhw ddim yn dod at y trysiad o'r tu allan. Oedden nhw'n cydweithio, yn cydwrando, yn dysgu, yn cynorthwyo gyda sgiliau ac adnoddau. Mae pobl fel Emilia a Gorelia yn arwain y newid hwnnw yn eu cymunedau. Ac o'r ychydig dawdigonedd, yn union fel y bara a'r pysgod, o rannu mae yna ddigon yn dod. Felly cwestiwn i ni heddiw bore yma ydy, beth sydd gyda ni i'w gynnig i Gymorth Cristnogol a hefyd i'n cymunedau? Da ni'n cynnig yn hamser, gwirfoddoli, rhoi arian, rhoi llais neu llofnod ar ddeiseb, geiriau cyffedig i gymydog. Mae pob un weithred, waith pa mor fach, yn cyfrannu at fyd gwell. Felly, wrth i ni ddod â wythnos Cymorth Cristnogol i ben, gadewch i ni wneud 3 pheth bore yma. Gweddio dros y rhai sy'n dioddau ar draws y byd ac yn ein cymunedau. Cyfrannu'n hael beth bynnag fellwch chi, arian, amser neu drwy godi'ch llais. Ac eirioli, ysgrifennwch at eich arweinwyr, at ni'r gwleidyddion, yn lleol ac yn genedlaethol, a mynnu i bod nhw'n gweithredu gyda chardigwydd a chydwybod, mwyn heddwch ac mwyn y mwyaf bregus. Ac os da ni ddim, galwch nhw i gyfri yn y blwch bleidleisio. Mae hynny'n hynod o bwysig. Bydd pobl yn gwybod ein bod ni'n ddisgyblion i Iesu, dim oherwydd yr hyn rydyn ni ddweud, ond y ffordd ydyn ni yn caru ac yn gweithredu. Felly na i orffen y bore yma gyda un o fy hoff ddyfyniadau Saesneg gan Margaret Mead. Never doubt that a small group of thoughtful, committed individuals can change the world. In fact, it's the only thing that ever has. Gadewch i ni fod y grŵp yna. Gadewch i ni garu'n eithriadol, gweithredu'n ddewr, a byw fel dilynwyr Iesu Grist. Diolch yn fawr. Gweddi yn syliedig ar Mica 7. As gallwn ni chi gyd adrodd bydd ein Duw yn ein clywed wedi'r geiriau rydyn ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Cydweddiwn. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd rydyn ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Bydd ein Duw yn ein clywed. Arglwydd, clyw ni wrth i ni weddio dros y greadigaeth. Gweddiwn dros ddiwedd ar ddinistrio byd natur. Rydyn ni'n dal cymunedau gydyfron sy'n gwylio i tir yn crino a'i fonydd yn sychu. Weddiwn dros ffermwyr fel Aurelia, sy'n gofalu'n dyner am eu cnydau, dim ond i'w gweld yn gwywo a marw. Rydyn ni'n galaru am yr hyn sydd eisoes wedi cael ei golli a'i ddifrodi. Dangos ni sut mae gweithredu yn awr i helpu rai mae'r argyfwn hinsawdd yn effeithio fwyaf arnynt. Nerthan ni fel y gallwn ddefnyddio ein pŵer i wneud i newid ddigwydd. Rydyn ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Bydd ein Duw yn ein clywed. Arglwydd, clyw ni wrth i ni weddio dros bawb sy'n byw mewn clodi, dros blant na fyddan yn gallu bwyta pryd o fwyd maethlon heddiw yma, neu methu fforddio mynd i'r ysgol, llenwa ni ag awydd hynod benderfynol i roi terfyn ar dlodi. Boed i ni glywed cri rai sydd wedi gweithio'r cyrion yn ein byd. Boed i ni eiriol dros nhw am gymdeithas fwy cyfartal a chyfiawn. Rydyn ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Bydd ein Duw yn ein clywed. Arglwydd, clyw i ni wrth i ni wyddio'n ddiolchgar dros y rai sy'n creu heddwch a newyn.
Rydym yn diolch i'r arweinwyr fel Aurelia am ei gobaith yn rym iddi. Gweddion dros heddwch cyfiawn lle bynnag y ceir gwertharo hefyd, gan feddwl yn arbennig y bore yma am heddwch yn y dwyran canol a diwedd ar ryfel yn yr Wcrain. Rydyn ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Bydd ein Duw yn ein clywed. Arglwydd rydyn ni'n croesawu ni pan fyddwn ni'n drwmrwythog gyda'n gofid neu'n boen. Yn o tir rydyn ni'n cael gorthwys. Gweddion dros bawb rydym yn ei adnabod sy'n salf bore yma neu'n dioddau. Rydyn ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Bydd ein Duw yn ein clywed. Ar ddiwedd yr wythnos hon, rydym yn diolch i bawb sy'n rhoi, yn gweithredu ac yn gweddio yn ystod wythnos Cymorth Cristnogol. Boed i bob un ohonom geisio gwasanaethu ein cymdogion byd-eang. Helpa ni i weld gwerth ein gwasanaeth cariadus, boed hynny wrth i ni wneud paneidiau o goffi, ysgwyd bwcedi casglu, mentro'r deithiau cerdded noddedig, neu gynnig cymorth mewn ffyrdd eraill. Boed i ni'n gwneud ein rhan. Gwna ni yn dystio yn y ti gan ddatgan dy deyrnas. Rydym ni'n edrych yn obeithiol am yr arglwydd. Bydd ein Duw yn ein clywed. Rydym ni'n cynnig y gweddiau hyn yn enw yn arglwydd Iesu Grist, gan wybod bydd Duw yn ein clywed. Amen. Dyma ran olaf stori Aurelia. Mae bywyd i Aurelia a'i chymuned yn dal yn anodd, ac wrth i'r argyfwng hinsawdd fwysau, mae'n ofni y bydd pethau'n mynd yn anoddach. Mae Aurelia yn gallu gweld y ffeithiau newid yn yr hinsawdd yn y cyfnodau hir o sychder, stormydd a gres ffyrneg. Roedd rhain dweud y byddai hyn yn digwydd yn y dyfodol, meddai. Ond mae wedi digwydd yn gynharach na'r disgwyl. Mae hyn yn peri pryder mawr i'n plant ac yn enwedig i'n hwyrion. Mae'r ffermwyr brydorol yn aml dan bwysau i werthu ei tir i ddatblygwyr mawr, gan arwain at ragor o ddifrod amgylcheddol. Ond dwed Aurelia ei bod hi a'i chymdogion yn parhau i fod yn unedig ac yn fawr. Ni fyddant yr roi'r ffidil yn y to. Rydw i eisiau dweud wrth rofwyr yn barhau gefnogi Cymorth Cristnogol, mae fe Aurelia, er drwy concwp maen nhw wedi bod yn ein cefnogi ni. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan y bore yma o'r ienga i'r hynna. Diolch yn arbennig i Peredur am yr anerchiad, i'r technegwr sy'n lan fyna, a'r organydd. Os hoffech chi weld y ffilm neu unrhyw agwedd o'r gwaith eto, gallwch chi fynd ar wefan Cymorth Cristnogol a clicio Resources. Fe ffindwch chi fe os oes ymynedd gyda chi. Gewn ni orffen y gwasanaeth trwy ganu rhif yr emyn 99. Emyn arbennig i ni fel teulu. Duw sydd gariad, caned deiar. Duw sydd gariad, moled nef. Boed i'r holl greadigaeth eilio can o fawl yw enw ef. Hwn osododd seiliau'r ddeiar ac adeinodd dir a môr. Anadl pob creadur ydyw, gariad bythol Duw ein iwr. Duw sydd gariad, bod dynion a'i calonau'n gwbl ddall. Gwared Duw drwy dragwyddoldeg blant y ffydd rhag pyrth y fall. Arnom ni chaiff angau'r trechaf, na chryfangau pechod fyth. Cariad ydyw Duw, a'i gariad fo'n teyrnasu yn ddilys. Emyn 99.
Rwyt ti wedi ein bendithio'n helaeth wrth i ni fynd allan o'r lle hwn. Helpa ni fod yn gyflawn i garu trigaredd a cherdded yn wylaidd gyda thi. Rydym yn diolch i ti am waith hanfodol Cymorth Cristnogol ac am bawb sy'n cynorthwyo'r gwaith hwn. Boed idd dosturi lifo drwy'r hyn y byddwn ni'n ei wneud ac yn ei gynnig. Dduw cariadus a ffyddlon. Ro obaith i ni anhanfon allan i'r wasanaethu, heddiw a phob diwrnod. Amen.